Bienvenidos a un nuevo vídeo de mis remedios. Mi nombre es Maite y en esta ocasión te voy a contar un buen remedio para la tos con flemas. Este remedio consiste en realizar una infusión con cebolla, jengibre, miel y limón. El jengibre y el limón tienen un marcado poder expectorante y junto a las propiedades antibióticas de la cebolla te ayudarán a eliminar la mucosidad y a combatir la infección. Como a esta infusión le pondremos una cucharadita de miel que le aportará propiedades antisépticas, calmantes y bactericidas, además de un mejor sabor, se convertirá en una buena aliada para combatir la tos con flemas. ¿Qué es lo que necesitamos para hacer esta infusión? Bueno, pues para hacer esta infusión necesitamos una cebolla, medio limón, medio litro de agua, una cucharadita de miel y un trocito de la raíz fresca del jengibre. ¿Qué tenemos que hacer para preparar esta infusión? Bueno, pues para preparar este remedio tienes que empezar poniendo a calentar el medio litro de agua y añadir, cuando rompa a hervir, la cebolla cortada por la mitad, manteniendo la ebullición durante 15 minutos. Pasado ese tiempo, puedes añadir en una taza ese agua de haber cocido la cebolla. Opcionalmente, una cucharadita del té que más te guste, si quieres. Esto es para aportarle más sabor. Unas gotas de limón recién exprimido, una cucharada de miel y un trocito de la raíz fresca de jengibre, y dejarlo reposar tapado unos 10 minutos. Puedes tomar esta infusión hasta 3 veces al día, y es especialmente útil tomar una taza bien calentita antes de irte a la cama, ya que te ayudará a suavizar la tos durante la noche y podrás descansar mejor. Bueno, y esto es todo por hoy. Nos vemos en el siguiente vídeo. ¡Hasta pronto!